Radio Philippines Network. DZRL Hatak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Makatugal ka ang tabay ka mo digdi sa RPN DZKI. Oras na kunyan, 4 minutes, makalipas na alas 9 nin pagkaaga. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection. Makatugang sa dalang pumahalo yan sa tuyang programang Bicol Connection digdi sa RPN DZKI. Good morning, mauran-uran na pagka-morning mga tugang petsa 24 kan na bulan na July. Good morning po sa gabos na mga nag-aantabay digdi sa RPN DZKI. Petsa 24 na kita kan na bulan na Hulyo mga tugang ngunyan. Ano man po ang sa indong ginigibong ngunyan, aram ko nga niba nasa laog ka na sa indang trabaho, an iba po nasa harong. An iba nasa tambayan ngunyan. Pero okay lang, ang importante mayong ano man na problema. Special na sa tuyang programa ngunyan mga tugang. Ninuli po ta sa rosa mo yung pagiriba. Pero kasubago na, nagpapansit na. Pero inabutan ko pa mo ng pansit dyan. At yan, lalamudahon ko man. Lalamudahon? Ano ba yan? At yan,
lalamutakon ko man yan. Taan sa indong lingkod, mahilig po sa pansit. Ay, welcome po mga tugang digdi sa programang Bicol Connection. Mga impormasyon, pagulay-ulay niya to kan mga napapanood na issue asin kadakol pang iba. Mayaw, bibong-bibo, gumalaw. Tango ka nga! O ang galing, galing ko sumayaw. Galing kong gumalaw, galing ko sumayaw. Galing kong gumalaw, galing ko sumayaw. Bibong-bibo, gumalaw. Ayan po para sa indong pagantabay nyo niya na pagkaaga mga tugang dawangan ni masabaw ano sa tuyang panahon nyo niyan pero okay lang ang importante nasa marahay po kitang kamugtakan. Galing ko sumayaw. Kaibanan ko niyan sa technical side si Chaboy na Obra, si Engineer Chaboy na Obra, mo'y simpatiko, mo'y kapitan sa maabot na eleksyon abo daw di dahil. Siyempre, bilog man po ang mga pag-iriban niya mo, mga OJT from CSPC Nabua. Sa panginot ni Engineer Abilindon Turalio, yaon duman sa malipot na lugar. Diyan po sa may transmitter side and si Jimmy Guanzon. Si Bert Cabrillas, mga tugang, salamat sa tsinelas ha. Mayo kayang tsinelas. Dumog-dumog mga tugang sa kuyang sapatos kasubago. Grabe kayang oran. Maray nga ni, likay sa naman kita sa pagmamaneho. Dipisil ba gano? Dipisil mga tugang pag inabutan nin disgrasya sa tinampo. Kasod mga tugang kan kita pasiring duman sa Goa. Uy, salamat pala na no. Yaon kami sa Banwaan kan Goa sa Barangay Taytay. Bago pong Taytay Rizal. Kundi Barangay Taytay, Goa, Camarines Sur. Sa likodan sana kan Merkado Publiko. Kundi medyo hararayo man duman. Salamat sa Kalsada Family. Si Pres Emmanuel June Calzada. Taday kita tiunan na pagpara-message. Dahil nga, pres, kay phone ka nga digdi sa muya. Sabi ko, sige, no problem. Maray nga ni si Pres Tonseb, kanabuhi. Ang nagahapalan dyan sa buhi, bisadong maray, ABS-CBN. Si Kagawad Tonsib, Pres Tonsib kan siya man po ang representante kan nabuhi. Kami man po ang duman sa ano yan, sa Goa. Kami lang nakaabot. Ano dati sa mga ararani lugod ay nakaabot. Pero di bali, at least ko yan pinaanrahan man niya tong kanta kasud ma. Salamat sa family ni Pres Emmanuel June Calzada. Happy birthday to you and may you have many more birthdays to come. Dahil ka nag-iba, Engineer Cha, may litson duman. Grabe yan. Mahanda talaga. Nagkaberistuhan kami sa mga manlain-lain na SPTA, School Parent Teachers President. Pati so secretary ni Kung FN Tibella. Sa nga nito so kuyan duman, sa nga nito so congressman. Yaon duman, naki-jamming man mga tugang ta. Sabi ninda, supog may pag may bisita, dapat ngaya atubangan man. Sige, mayong problema. Salamat sa mga nabiris tumikasod ma. Abukunta na kaming magpabistokan kita kaya apudan na. Pinakanta kita, pinaunrahan ta. Sa iniman si Pres June from Baaw ngayon. Yan sa muya ngayang Vice President digdi sa Division kan Camarines Sur PTA Federated. Pati nagkabiristuhan. Anyway, thank you very much mga tugang. Kasabay man ngunyan ang selebrasyon kan sa muyang pagiriba digdi sa RPN DCKI. Si Ponkay to abot ngunyan talagang idolo ko. Si Joey Habanalim. Haba na ako, nag-birthday ka pala, hindi ka nagdataram kasud ma.
Pero salamat, dawa nga nga papano, makusog pa man giraray kita. Importante po yan. Palapit na. Importante po yan mga tugang na pag kukumplehan nyo, tinatawan kita nin another day, nin buhay, dapat ipasalamat niya to yan sa kagurangnan. Importante po yan. Kaya happy birthday. May you have many, many more birthdays to come kay Congressman Joey Lim. Anong Joe? Congressman. Pwede man. Happy birthday to you. Dati ming manager. Si Joey Habana Lim, mga tugang. Salamat na marhay. Dawa pa paano. Ang mga pagiriban niya to digdi. Yaon man giraray mga tugang an kuyan. Yaon man giraray an dayupot na iribanan po mga tugang. Para sa imo. Moyang dating manager Joey Habanalim sa moyang OIC manager Joey Habanalim, happy birthday to you. May you have many, many more birthdays to come. Pero ako lang ang inot nagpatugtog sa imong birthday. Mayo. Pero okay lang. Para sa imo yan, Ito ay pakinggan. kita magpuon sa mga impormasyon mga tugang. Na muna para sa moyang OIC manager Joey Habanalim, nagkukumplean yung ngunyan. Sana ang awiting ito ay pakinggan. Sa puso nagmula at sa'yo'y inilaan upang bigyan daan ang iyong kaarawan na sa araw na ito ipinagdiriwang. Happy birthday again sa moyang OIC Station Manager Joey Habanalim. Ali sa moyang puso, dawa mayo kami po nin regalo sa imo, pero hali sa moyang pusan pagbati. Tawan ka pa man lugod nin halawig na buhay. Para permi kitang magkairibanan sa hirap at ginhawa. Okay, happy birthday to you. May you have many, many more birthdays to come. So, yan po mga tugang, dulot niya to kay Joey Habanalim sa iyang kumplean yung ngunyan. Thank you. And siyempre, sa inyo po ka boss na mga nag-aantabay dyan, kumusta ko na lang po kamo dyan igwapan nin mga mabati. Kung kamo po gusto magbati sa moyang OIC manager, Joey Lim, text lang kamo 0981-674-2530. Yan ang sa mo yung text line. Kung nigwapunin mga bati, open tayo ng linya niya ito mga tugang. Bicol Connection Report. Bueno, sa oras mga tugang na 16 minutes, makalipas sa 9 o'clock ni napagkaga, ini-advance happy birthday man sa iya. Di ko aram kung naarin. Si Karondang Philip Barasana, nasa linya. Boy naman ang report. Karondang Philip, good morning. Hello. Okay na. Hello. Hi. Salamat sabi Karondang June. Good morning sa mga parantabay niya to. Dawa happy hapon. Anong happy hapon? Happy morning Happy kita. hapon, Ran. Pambihira ka. Maghapon ng oran. Oo. Pero dahil takatutugutan mag-report hanggang sa dahi kang una nagbabati. Ay happy birthday kay Karondang Joey. Yan. Saan daw sa regalo mo? Ay katabay man, may okasyon man ligdi sa harong. Anong oras? Second date anniversary ka na sa kuyang papa. Ay, di. Dawa mauran, lulusubon ko yan. No problem. Okay. Imbitado ang grupo. Wow, very good.
Sige. Salamat sa imbitasyon dahil nagpadangog ako. Yung birthday ko kaya nakalampas na. Masunod na naman ang birthday mo, kaya advance. Sa sarong taon pa yan. Kaya nga ni, Palawig pa yan, dagol pa yan matitipo na marigalo. kaya nga ni sinasabi ko ng advance. Maray ko ng mga greetings, sigwa lamang mga regalo. Anong Gcash mo? Sige daw. Mag-Gcash ka dyan? Ha? Ang Gcash ko, bakaw sa kuya yung numero. Ayun lang. Dahil pwede. Basta gusto ko sa imo. Okay, ano pa Kaya na ni Digdi so replika baga ni ng Pinya Francia. Sa mauli man so sa kuyang tugang iyan makondok ka mismo ni misa. Di sa samuyang residensya. Halat ka. Si tugang mo palan, padi ano? Yes. O, saan siya na destino? Duman sa Libsong, Pangasinan. Hararay yun, ano. Kaya daw ako, sabi ko, may nabaratan ako ito na, iyan ngayon si ano, may tugang ngayon padi. Kaya pala na, kuyan ka man, na relihiyosong maray ka man, na may tugang kakapalan na padi. Ano? Yeah, sabi ni DJ Mandy, clean living. Ano? Clean living. Clean living. Ang bira ka mo. Ano yan, paghalig dyan sa parokya ka ng simbahan na Ninang Pinya Francia, iuuli na yan duman sa Naga. Daiso piga tutuyo baga ini sa manlalay na residensya. Sa mga residensya dyan sa So barangay. piglilibot. Ayo, na tama. ina. So replika ni Inang Pinya Francia pinaglilibot dyan sa barangay Santiago. Yes. Iyo po. Tama. O dyan sa Banwaan ka na buhi, nakaigwanin na LGU Rescue Challenge kaso udna. Pinaggibuhan na sinambit ng bagay sa pag-obserbar ka National Disaster Resilience Month ngayon na bulan na Hulyo. Tama. Sabi Digdi, the challenge consisted of 7 stations, each with different rescue-related tasks, such as one person left, stretcher left, spine boarding, chair carry, fireman's carry, bandaging, and splinting. Yan na in connection kan Resilience Month na pinag-celebrar man yan sa Banwaan ka na buhi. Yan na semana. Kaya talagang pag-abot sa araw kayan, disaster preparedness. Sabi nga ni kaya na manunod sa mga pag-rescue sa Banwaan kan buhi. Kadakol baga dyan ang mga lugar man. Itong sa gilid ka na Danau Tabi Karundang June na prone to landslide. Kung magramduman niya ito nga ni sa Barangay Ipil, kaya ito may nagkagaradan na nagkapirang personang natambunan ng daga. Grabe yan. Kaya ingat-ingat sa mga harani sa gilid ka na Danau ka na buhi. Talagang ngunyan makusog baga na pagmagunas ka na uran dahilan ka na tropical depression na si Igay. Sana dahil naman magpara sigay-sigay hindi sa Camarines Sur at man na iba pang lugar ka na riyon kan Bicol. Pero kuya lalong-lalo na yan sa probinsya Canalbay. Garo sa Albay, Dayman, kung yaw na digdi sa may taas kan Camarines Norte, garo pwede mag-landfall dyan sa may party kan Cagayan. Garo parayo naman. Parayo man, pero di na binubutong kaya kini ang doros sa bagat, kaya kita po nakakamati kan pagparuran-uran digdi sa tuyang lugar. Kaya kumbaga ini akdi. Tapuyas ka na bagyong sigay na tinatamaan Pamangiraray an riyon ka na Bicol. Correct. Tinatamaan kita nin pagparauran-uran tabi karon dang Philip. Yes, kaya duman sa mga maluwas pa sana, magdaranin na payong, kaputi, tanganing pasiguro kitang day mabasa. Correct. Kaya day ka magparaluwas-luwas nguna. Mahal na sa mga semento. Tama.
Kasod ma may nangyaring ko yan. Nangyaring aksidente diyan sa may Pawili. Kanbula. Inibagang Kaya ingat. inutan lang kan barangay Agdangan, may linabusan kami kaya palang traffic ta Irakman. Itong saro nakautad na duman sa kuyan kan na PNP. Saro yung pala Ingat tinampo. na mga driver. Correct. Oo, kaya tama yan. Mag-ingat po kita sa pagmamanino ta mahal nas. Dipisil pag mahal nas tabi. Na talagang pakusan ng duman sa mga dagapan agihan na nalalabong, mahal na. Correct. Kundi lalong-lalo na ang semento, mas delikado. Ganyan pati, dawa magpadalagan kanin 30 kph lang, kan motor, okay na yan. Di baling pagpara sabihin kang maluya ka magpadalagan, pero okay lang yan. Oo, kisa kaskason ka man magpadalagan kung perming rurungas ang sa imong hawak. Correct. Kaskason ka man na magpasiring duman sa ikaduwang buhay. Yeah. Karon ka yan. Kung na kung kabat na ang hawak karon na kunya na bionic Ta ano? Unit High School Bus 87, pirming rurungas ang hawak pag Ay, nagmumotor. Grabe. Maray nga niya kung day pa man kinukuha ni Lord. Nakakaligtas pa man. Nakakaligtas pa man. Okay na yan. Pero at least, baka may pamilya naman yan. Oo, masakit kung bayaan sa pamilya. Tama. Kaya ngunyan, dapat duman sa mga yaon sa low-lying area, digdi sa Rinconada area, itong mga harani dyan sa gilid Kandanaw, magtaga-ingat. Kung minsan bagan, oran, biglang nakusog, puro halawig pati. Kaya minsan tinatamaan man ang linya ka na kuryente. Sige naman ang buro-brown out. Yung bagakas kami kasod mang mga alauna imedya siguro to, more or less, alauna imedya nin gumagahon. Mayo na kaming kuryente, pero duman lang sa tsunami. Ano daw kaarog ka yan? Ang kuryente ko yan. Minsan may mga pinipili lang na zona sa barangay. Siguro yan, may may mga, sa mga dilapidated ng mga kable na dapat ayuso na, ribaya na. Ako, sana ang transformer pa. Ayun, baka sobra ng overload na. Tara mo, sa rong transformer, nagdidepende sa rong suna kung piraan naggagamit. Pero pag nagsobra na sa numero, talagang ang transformer, pwede na yan na magkaiguanin, pwede na yan na magputok o maraot. Saka konting pa para repair na sa naman, yan ang problema. Mayo ko yung kwarta. Kaman. Dahil nagre-repair nga ni kan opisina, kasuroy ko. Tapos? Babaguhon baga itong dating opisina, pinagre-renovate niya ng mga panahon. Ayali naman kaya baga to. Panahon pa yan, ang kasuray ko bagang, ang building. Panahon pa yan, kang si President ko yan, si President Fidel Ramos pa kayo. Nagdyan ba yan si President Fidel Ramos? Nag-coverage nga. Itong inaguraran. Nagduman nga ni kita sa likod kang building kan Kasureko, duman kita nag-coverage, tatakot man ka mo mag-atubang ng mga PSG kaya. Manday mo nakakaulayan na presidente, basta kaibanan mga PSG. Iya, kadipisil talaga pag-araw kayan. Pero so request ko na magkaigwa ng clearing, hindi sa paitas ka na simbahan. Kan Our Lady of Miraculous Medal sa Santiago de Bisidad kan Iriga. Nangyari man. Ay, ganon. Very good. Kaya salamat kay Engineer Pobleo Cortez. Yan. Talagang binaga palinigan man na mga linya ka na kuryente, digdi sa paitaas na parte ka na simbahan na saro ini sa Sig and Bro Brown Osman. Ay, ganon. And pabutan taman si sa nagpo-programa mga digding aba na kung gayon-gayon na kadakol nagkakras. Si Ma'am Ann. Yun, Ann Rochi Raula. Ann Rochi Nakari Raula. Yan. Kadakol naghahangat matibay ngayong magprograma. Saka pag yan nagtao kanin suggestion o kaya ano pa man impormasyon, dinadangog niya talaga pinapaabot sa management.
Kaya kadakol nagkakras sa iya sa paray na pagtrabaho. Ayun ba Kailang mag-landing. bako man sa pagkras na sa puso, kundi pagkras sa trabaho, ta madaling dulokon, madaling magpaabot kan mga impormasyon. Diba? Ay, oo. Pag nag-interview nga niya ako, matik. Arian matik. Matik ang simbag. Ayun, pag-una ko. Kaya pala may programa kayong matik yan, Yan ang nakapasikat si Tony Matik Saison. Ayun. Sina pala si Tony Saison ngunyan. Dahil ko na nahihiling. Duman yan sa ibang. Talagang pag-abot sa Kasuray ko kay Ma'am Androsi, matik Oo. man ang simbag. Si Tony Kung Saison. mga reklamo, Yan. mga question, Correct. mga query, kung saan ta Tigan Buro Brownout. Kaya ako nga ni ma-inquiry ko sa inabot sa pagkandidato kan district director, tama kandidato daw ako. Sana. Tano? Di nag-gray na. Ngod. Nag-grind na tabi. Sana all. Sana all. Sana all kandidato pagka-direktor. Tama naman sa mga nagpaparakandidatong mama nagiginebo, sinda na sinang perme. Dapat kita naman na mga bagong tao. Ano? Ay, oo. Haloy na bagadang eleksyon na board Haloy of na director talaga, kan oo. Kasuray ko 3. Kaya dyan sa lugar nindo, anong district ka mo? Kunyan ini, dahil ko daw kunyan kung anong Pero, district ini. kabali na kamukan buhi, ano? Dayman? Oo, Eriga Buhi. Kaya daw, kaya Ay, pero suhay man ang Eriga. Kunyan ini, North. Nasa north or south? South. Yun. Kaya... North pa lang duman sa Pasiri sa Mountain Unit. Bira ka man. Ang north pataas. Kamo, pababa. South kamo. South. Di ba? Kahit nga ni naging direktor si Joe Cabisman. Ayun. Correct. Nagiramdaman ko yan eh. Kaya ngunyan, bago naman, director kan South, Philip Baracena. Pangyayari. Okay yan. Mayong ata, sinabi ko na sa mo si karundang dati man sa Tuya kahit si Joel J. Veredi ko nagpun man yan sa pagiging director bagakan Kasuray ko hanggang sa nag-municipal councilor. Nahaloy man. So sige sanaan na duman sa likod kan transmitter ta kahit sige sanaan apihap kan mala ta kagawad retire na pati kaya ka naman ang masunod. Pero may posisyon tayo dyan sa munisipyo ka na Banuanin na buwa. Ay, dahil ko aram kung anong position. Baka siya, consultant. Pwede, sir. Tama man ibang consultant. Kung nigwang ihapot ang alkalde, ipapaapod. O kaya, may sweldo man pati yan. Langkaw pati ang sweldo ka yan. Kaya lang maging konsohol. Bira ka. Saan di ba yun? Inaapod na consultant. Konsuhol. Suhol ba yan? Ay, nako talaga, oo. Anyway, so mga mga kababayan niya to na mga member consumers kan Kasuray ka 3 so mga gustong magkandidato nin board director. Inquire na sana po kamo sa Kasuray ka 3. Taganing maaraman po nindan mga proseso kayan. Siyempre, dahil ka man basta pwedeng kumandidato kung bako kang qualified. Tama yan. Na member consumer. Ano yan? Arin enot na kuyan kan Kasuray ko, election. So barangay kayan, election or Kasuray ko na muna? Kasuray ko muna. Tangon niya na Agustigua na bagang mga ma-eleksyon na. Tama. Tama na mag-eleksyon na ta. So mga day nang gana sa barangay election, makandidato namin sa board kan Kasuray ko. Tama. Tamang Sa board mo na, kumbaga warm up. warm up na umbira. Day na. Ma-warm up mo na sa pagka-director ka na board kan Kasuray ko 3. Day man, pag-igwa na nin posisyon na saro, day na pagpardurdublihon, ta depisil yan. Baka day mo na mag-igwan sa obligasyon.
O, kahit ito baga sa City Hall kan area, mga dual, triple position pa nga ni. Yun na nga ni yan. Garusin na sanan mauran. Hindi nga yan, bako na yung araw ka ito. Ano na ngunya? May mga pagbabago na dyan sa City Hall kan area ta. Pag-tukaw ni Mayor Rex Oliva, kanya-kanya ang posisyon na. Karong I-team, yun na posisyon mo. Tama sa naman. Takon pigparador doble yun. Ay grabe naman. Garo mayo ng tataong ibang tao. Sinda na sanaan tatao sa posisyon. Kung minsan, ang nangyayari pati, dahil naman nagagampanan sa trabaho. Arog kay ito kan may pagkarama ko diyan na secretary tapos siya pa nagkakapot kan agriculture. Di ba? Bistado mo garo, di mo na pagpangaranan. May bansag pati ito. Na ano? Secret. Ngunyan pati may ano na. May ano nga sila dinadayo duman sa Hong Kong, sa Amerika kan mga aki na kuyan. So may Disneyland. Yun. Saan may sa diri kaya ano? Kero. Ni man di ka nagsasabing totoo, aram mo man yun. Anyway, ini napag-ulayan ta sana pero may puntan sa tuyang urulay na igwanin date na kuyan. Araman sana kan mga kuyan niya to kan mga paraan tabay kung ano man ang gadan dapat nagibuhon. Lalo na ngunyan, may eleksyon sa board sa Casureco, may eleksyon sa barangay, sa mga nagkarandidato na, nag-official lang, dahil man na naginibo, di iba naman, takadakol manin maorag na ngunyan, ano? Hoy, antes pala na ako magparam. Good morning kay Pading Libby Maestrado. Masugid na parang tabay niya to ini. Di sa Barangay Santiago, Ciudad Caniriga. Oy, good morning po. Anong pangalan niya? Libby Maestrado. Good morning po kay Manoy Levy Maestrado. Sir, happy listening po. Advance happy birthday. Sa mga amigo ta na yaon sa tribal community. Ay, very good. Very good. Kaso, udma, salamat niya sir sa nagtuyo padigdi sa Samuya. Pamihira niya. Ano, may binisita ka? Ngayon, itong padihon ko. Kan padihon mo. Pag-una ako. Aloy na ngayon, dahil lamang kita nagkakampang. Nagpag-graduar man ngayon ako kan sa kuyang duwang aki sa college. So, congratulations. Padihon mo pala niyan. Nagtubong ka sa bunyag o ano? Kunyan, si Komanderan nagtubong sa bunyag, tapos siya pa nagninang sa kasal. Ay di, dakol mo na parang babayaran. Kaya tama yan, taga-bisita, taga-tao-tao man nga ni. Dahil pa nga ni nagkakandidato, napagpati sa kagawad. Salamat niya akong kakagawad pambi. Yan ang sinasabi ko sa imo, nagpaparabo-habo ka sa aire, pero iyo man sana, makagawad ka dyan sa Barangay Santiago. Dahil ka man sisingilundig niyo. Anyway, tabi. Anyway, sa report mo, salamat na marahay, ano, naputol na. Ay, Dayman, sige, go ahead. Sa pamilya Maestrado, good morning na lang sa Sendo Gabos. Saka sa Gabos ng mga yaon digdi sa Barangay Santiago, Ciudad Caniriga. Malinaw kita dyan. Yes. Oo. Oy, sige, duman mo sa buhi, may kuyan ka, may bistadong gaha dyan, ABS-CBN? Kagawad? Ay ko daw bistado. Ay, sige. Aladigdi sa kuyang location, ini man si Philip Barasana, RPN, Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Salamat tabigi karon ng Philip Barasena mga tugang kaya duman sa mga kuyan gustong magkandidato bilang district director kan Casureco 3. Inquire na sana kamo diyan sa running opisina kan Casureco 3. Alas 9:36 nin pagkaaga. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bomb, bangong kumaga-bloom.
bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Con, gamitin may bango ng sandy mong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Base. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons,
mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, na dai na mag-arog sa iba, na nagpapabakal nin mga substandard, asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asin posibleng magdulot pa nin diskwido, kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo, nakasunod sa Philippine Standards, de kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards, asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pag-igwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxins sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo ang Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika, asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kunita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya alikayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bicol Connection. Bicol Connection. Okay, mga tugang, balik po kita digdi sa tuyang programa. Only 15 minutes before 10 o'clock kanina pagkauto. Pabutan ko si Pastor Arturo Bong Samson diyan po sa Masbate. Kamusta na RD? RD Bong Samson kan BBMII. Nakaantaway man sa tuyang ngunyan. And syempre, gabos na mga municipal director, good morning, salamat na marahi po sa inyong gabos. Maraming thank you. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Okay, thank you so much. Yan mga kuyan niya to, kaya digdi mga tugang. Anyway, pabutan ko ni na good morning si Kagawad Frankie Portasio dyan po sa Sayindang Residensya. Maura na Lunes sa imo June, pero dapat permisa ng good and morning till sunset in the afternoon. God bless always, pa-shout out man. Yan, tama. Thank you very much, Kagawad Frankie Portasio, nag-aantabay man sa tuyang ngunyan. Salamat na maray. And sa imong pamilya tabi. Sa mga impormasyon niya to mga tugang niya na pagkaaga, lalo na po digdi sa laugkan sa tuyang programa. Remember me, Otoy Bibo. Iganap ko kaya pinagkuha ko sa impormasyon kasod kaya medyo date na picturean ta mayo kitang darang so biglang aksidente diyan sa may party kang Pikwarya. Duwang tricycle susaro nga ni nailing tapang nakautad duman sa tao kang tinampo and susaro yaw na duman sa mobile kan na PNP pero I don't know. Sana mabuhay sana may mga lugad lang.
So mga miyembros kan PNP Bula, padagos na po ng sindang mamandukan traffic ninulita halos kuyan. Ito nga ni pinag-agihan mi going north, may ano pa duman, patabi po sa mga nagkakakan, may mga dugo pa duman. Kaya sa muyang pagpaabot sa Indon, sa muyang pagirumdom sa mga nagmumotor, dahil po kamo pakarikas ngunyan, ano? Lalo ng sigian na pagparauran-uran, mahal nas po ang tinampo. And pati naman sa ibang nagmumotor, ang iba po nag-iingat sa pagmamaneho, kamuman po daing pundong magpa-overtake. Pag na-disgrasya, makakabali, so nag-iingat. Ha? Kaya maggali kayo na sana po. Kadipisil po na basta na sana kamong disgrasya sa iba man ng mga motorista. Maglikay po. Dipisil po, siguro may mga pamilya man to mga tugang, ano? Runot na maray sumotor, gustong sabihin makusog su impact. Makusog su impact mga tugang. Ako po, sa totoo lang, ako nagdadrive man po ako nin bihikulo, pero sabi ko na nga ni dapat maging malikay po kita gabos. Maging malikay po kita gabos ninulita. Mayo man ibang maapektaran kayan. Kung kamuman po magadan, siyempre sumawawalat pong pamilya. Hirakman kan mga aki, kung igwapa po kamong mga aki. Ngunyan kaya namamalisyahan ko mga tugang, lalo na ni pong mga hobenes, ano? Sabi nga ni Kasudma, sa urulay mi duman sa Goa mga tugang, garo kaya ngaya an pinapahiling kan mga ibang hobenes ngunyan, tariribayan po si Mapler kan sa indang motor, yun na pong ipadangog po ang raguburob kan sa indang tambutso. Bana akong kaskas. Ini man ang mga big bike na inaapo, dining mga grupo man. Paguna mo, yunan may sadirikan na tinampo po mga tugang. Kaya ang iba po, tabong madisgrasya, minagilid na sana dyan po sa tinampo. Ini man ang mga riders, sa mga may uniform, ano. Kung kamo po, igwang, lalo na kung mga nagmumotor man sana, dahil man po kamo kuya na biglang ma-overtake. Tani ba po na kikilagan kan sa indong makukusog na tambutso. Sana maging kuyan man kita, maging responsable man po kitang motorista mga tugang. Dipisil po pag nadidisgrasya, hirakman kan mga inaabutanin kadimalasan sa tinampo. Kasudma duman sa naging report ni karondang Mona Lisa si Ate Glenda Capalos Biares mga tugang, na gwapo siyang na kuang impormasyon inidapit man po duman sa duman sa ayam na nakakaagpa sa sako. Siguro binakal tabubunoon. Maringani na nailigtas kan mga otoridad mga tugang. Nagbibisikleta. Garo duwang ayam to sa sako. Susaro garo manang nangos. Nailing ko sa video ni Ate Glenda. Kaya kuya na maray pag-arog kayan mga tugang. Tagwa na po kayang batas kayan. Si mga nagigibunin sala, ipaabot na lang po nindo sa mga otoridad. Tayrakman, Animal Welfare Act. Yan, gawa na kitang batas kayan. Di ba pati kayangon yan, ginigibo naman negosyo. Ginigibo naman po nindang negosyo mga tugang. Papabakal, tapos bubunoon. So, ayam mga tugang, irakman. Taan ayam ngunyan, number 1 na kasurugyan kan mga tao, lalo sa mga pet lover mga tugang.
Nakakatabang po yan. Minsan nga ni, natutukdoan naman po yan. Natutukdoan naman po mga tugang. Ini pong mga ayam ngunya na panahon. Kaya dahil naman po yan, basta na sa mga tugang na papabakal, bubunuon. May kuya na ngunyan, may batas na po dyan mga tugang. Ha? Sir, ano na pong latest kan bagyong si Igay? Kumusta po ang Camarines Sur? Ano po kita? Anong signal na po kita ngunyan? Salamat. Ini pong bagyong Egay, as of 5 o'clock in the morning kasubago po mga tugang, ngunyan na July 24. Signal number 1 Paman Giraray na nakabandera sa kadakol na mga lugar. Duman sa Northern Luzon, kabali po ang Central Luzon, kabali ang Southern Luzon, and pati naman nga ni dyan sa may parte kang Visayas region mga tugang, kabali po yan sa signal number 1. Ha? Salamat po sa nag-message sa tuya kung ano na daan kamugtakan kan panahon. Ta siguro hahalat maninikan pinaka-latest po. Pinaka-latest kaya mga as of 5 o'clock nin pagkaaga, saka alas 8. At yan po mga 11 o'clock, mga labi na sa ng 1 hour, mapaluwas naman po ang pag-asa kan pinaka-latest development po mga tugang. Ang signal number 1, ulitin ko kabali dyan ang Batanes, Cagayan, kabali ang Babuyan Island, anibang parte, kan Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, northern portion kan Pangasinan. Dahil ko na pagsaros-ron na mga Banuan Kadakol. Then, Aurora Province. Ining northern and eastern portion kan Nueva Ecija. Then, northern and southeastern portion kan Quezon. Tapos, kabali po ang Camarines Norte, Camarines Sur, the rest of Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Samar, and Biliran. Ayan po ang nasasakupan kan signal numero 1 mga tugang kan bagyong si Egay. So, yan po, sa nag-message sa tuya, dapit digdi sa kamugtakan kan sa tuyang panahon po mga tugang. Kaya ugalion pong magantabay po, digdi sa RPN DCKI para sa iba pang update kan sa tuyang binabantayan na bagyo ngunyan na si Egay. Bicol Connection Report. Sa oras mga tugang na 5 minutes before 10 o'clock ni na pagkaaga, si karondang Ate Glenda Capalos Biares nasa linya ng ngunyan. Good morning, Ate Glenda. Please come in. Salamat karandang JV. Maray na pagkasa sa imo sirigman sa mga nagantabay sa tuya. Sa mga informasyon sa ngunyan na pagkaaga, Aberdaw. Dako lang sa tuyang bareta, ngunyan na pagkaaga, aldaw kan Lunes, mas kinangayon mauranan, kamugtakan kan sa tuyang panahon, tagiwagad kan bagyo, pero dakol, padagos ang mga kasalibutan urog na sa mga ahensya de gobyerno niya na pagka-aldaw. O ikasod man pala na daw ko kasubago JB, may ginigibo lang kaya ako. Itong dapit sa nangyari kasod na sa Banuan sa Nabwa. Yung nga tama ito. ka, pinagpalap ko ito niya na pagkaaga, makamundo lang kay itong saro sa Dawang Ido, gadan na kanailuwas sa ako sa Suudma, siguro. Ako yan siya. Nasuffocate or dahil nga aram kung gadan na ito ang silab sa sako dahil ito madeterminaran. Itong saro, yan dyan sa ipatura kan PNP, ang sabi kan nagkapira na nakaulay ko, tayo nga dahil man maaraman kung kiisay nabakal kay itong lalaki, dahil naman ngayon pwedeng ibalik, maski pa maaraman. Ito nga ning may sadiri, yun nagbenta kay itong Ido, kung ibabalik ito sa may sadiri, delikado, baka ano pa ang maisipan doon sa Ido. Otro nga, ipabakal man giraray. Kaya ang mangyayari garo na ano kan na ba PS na patamanan na lang ang Ido. Araw mo kaya ngunyan, Ate Glenda, usong-uso ining pagkatay sa mga Ido. Tapos pinagtitinda bagayan.
Kadako Yan man baga sa pating- Banawaan kan Bato. Rampante dyan sa Banawaan kan Bato. Correct. Talagang, ang problema kaya sa Banawaan kan Bato, warasindakan po yan, itong dog pound, o kaya impounding area. Kaya kadako ka mga baray-basay na ido dyan. Dako na nagsasabi na dako lang mga baray-basay na ido. Tapos wala man yung nagiging aksyon, ang mga nanunungdan, halimbawa na lang sa local government, LGU, kan Bato. Ano man ang aksyon ninda ka ini, aram ninda na ini pinagpapangalan, may Animal Welfare Act kita. Correct. Pero ano ini sa nagdadanay. May mga nagsabi nga ni na dyan sa Bato, bandang pagkahapon, yan ano siya nakakilera itong mga panyandang ido. Mga karne na yan. Ginigibo Karandang, JB. ginigibo ninda yan in kalderita ta masiram daw. Ay kadako man na klase kan karne na pwedeng kapayon. Ang ido bawal na yan sa iguana kaya na babalgahon sa Animal Welfare Act sabi karondang JV. Ang ido considered na yan as family. Bako na yan na basta-basta lang na literal na bantay. Dapat kaya inaatamanan. Bako lang itong may mga lahi. Dapat mas itong inaapod kan kadaklan na askal o kaya asong Pinoy. Iguana po yan in mga karapatan na dapat po irespeto man kan mga may sadiri. Kung day po kayang atamanan, day kayang utubon ang nakapalaman sa Animal Welfare Act, day na lang mag-ataman nin ido. Bueno, duman sa iba pang informasyon na karondang JB sa ngunyan Lunes, igwanin mga pinagpaliwas na mga awardees and PRO5 kapag Lunes baga, nagkakigwasin din mga kasaributan, flag ceremony, and then after kayan awarding, kung sa duman nini sa mga deserving PNP personnel kan Bicol Region and mga provincial police office. Sa mga pinagtawan in award, medalya ng kadakilaan, nakuha ini kan Albay PPO sa pagi po ni Police Staff Sergeant Leia Bilardo, medalya ng papuri, Police Corporal John Ray Oliva, RPD EU5, and then plaque of recognition sa PRO5 headquarters, most compliant, ini pong ARCAD Regional Office 5, garo ini itong sa PCR, kumbaga. Most compliant, nag-ikaduwa, ODRDO, and then most compliant ikatulo, ini pong ODRDA, gabos ini kan Kampola. Sa mga provincial city office baga, most compliant, ini po ang Albay PPO, nag-ikaduwa, Cam Norte, nag-ikatulo, Masbate PPO. Digdi sa provincial city mobile forces, most compliant, Catanduanes, second PMFC, second most compliant, Catanduanes, first PMFC, and third most compliant, Kamsur, second PMFC. Sa mga municipal police station, most compliant, Basod Municipal Police Station, Cam Norte, second, Jose Panganiban, MPS, Asinani Katulo, Castilla, MPS, Can Sorsogon. Sa National Support Unit, most compliant, Ining RMDU5, and most compliant, RIU5, gabos ini sa Intel. Siringman sa Internal Affairs Service, most compliant, and Masbate Internal Affairs Service. Sa City Police Station, most compliant, Ligao City Police Station, second, Masbate City Police Station, third, Legazpi City Police Station. Mayo sa Camarines Sur. Mayo sa Camarines Sur. Ang iriga, dahil ko lang aram ko man ikatira, pero abot sa ikatulo, dahil nakabali po ang syudad kan iriga sa City Police Station. So, yung bagay ni JV, ang mga natawan in ONRA, ngunyan na pagkaldaw kan PRO5 para po sa indang mga accomplishments, orog na po sa mga compliance, as in congratulations duman sa mga natawan po ni Plake, arap na sa naman mga pinag-unambit niya to, and itong medalya ng kupuri and medalya ng kadakilaan. So, JB, yan muna sa tuyang informasyon. Dako kita ipa-follow up. Oratsan, mabuelta na lang ako para po sa mga nagantabay sa tuya. Ngunyan na pagka... Ate Glenda,
Tibad may follow up ka dyan sa munisipyo kan nabula sa PNP ta so nangyaring disgrasya kasod ano ta mayo kaya kitang pang follow up na load ngun. Makisuyo na lang ako ano dyan sa Bula PNP so nangyaring vehicular accident dyan po sa may parte kang pabrika Bula. Iyo, JB, makuyan kita, tibad bakong suribot na mga pwede niya tumakaulay sa Bula NPS. At pag ngunyan kayo Lunes, sa araw sa Kadaklan, orog na sa mga PNP station, mga government agencies, nakakigwanin na pag-konferensya after kansendang flag ceremony, ngunyan pungal daw, tibad oratsan. Tibad. Ito na lang ako, JB, sa programa. Tibad ma-i-follow up niya to ta Irakman kay itong mga biktima talagang delikado kung ano to nabuhay pa o ano tibad maaraman niya to sa Bula PNP ano po. Kaya lang garo duman sa official na page wala pa man baga kasod ma wala kaya pa nin official report baby. Mayo pa ta kasod ma pasanan nangyari mga alas 9 nin pagkaaga po, more or less 9 o'clock. Na inagihan ko to. Pero, inagihan ko to duman sa lugar. Grabe si dugo duman sa tinampo. Tibadat siyan, mapanap niya to JD. And wala pa kaya itong official report. At within an hour baga dapat igwanan sinda kaya ni pinagpapadara sa PTO itong sketch report and then spot report. Pero duman sa kuyan official report baga na para man sa karaman kan publiko negative pa niya na pagkaldaw. At ibadat yan, makuha niya to. So we can po sa location, Glenda Capanos, BRS reporting. Bicol Connection Report. Salamat kay Karondang Glenda Capalos BRS sa iyang report. Congratulations sa mga PNP station sa manlain-lain na lugar digdi po sa rehiyon kana Bicol lalo sa mga natawan po nin award. So dahil man nakabali duman sa award, better luck next time po Alas 10:04 na po mga tugang sa tuyang oras. At yan sa nababeltapuan programang Bicol Connection pakatapos po kan sa tuyang mga pagiramdom. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, lamig kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, lamig kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Ang galing for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember,
ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Tindaw na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Gusto bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Sandout at may tsansa ka maging isa sa 3 masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 169907 series of 2023. Education is your passport to the future. Equip yourself with skills and quality education offered by Mother Teresa Colegio de Iriga. They offer the following courses for academic strength: accountancy, business and management, ABM, science, technology, engineering and mathematics, STEM, humanities and social sciences, UMS, and general academic strength. They also offer technical, vocational and livelihood, information and communications technology, ICT with specialization in computer system servicing, home economics with specializations in bartending, food and beverage services, tourism promotion services, and local tour guiding, arts and design with specializations in performing arts, music and dance, visual arts, and media arts. At ang pinakamaganda, pinakamagaan, no tuition fee. Libre ang books and modules, school uniform, PE shirt, ID and ID lanes. Kaya ano pa? Enroll na sa Mother Teresa Colegio de Iriga, San Roque, Iriga City. Sa likod lang ng Iriga City Terminal. Sa mga taga-Balatan, meron ding Mother Teresa Colegio de Balatan, Zone 5, Duran, Balatan, Camarines Sur. Sa mga taga-Bula, nandyan din ang Mother Teresa Colegio de Bula sa Salvacion, Bula, Camarines Sur. Inquire and enroll now. Visit our webpage, motherteresacolegio.edu.ph or our Facebook page at MTC Iriga o di kaya ay tumawag sa 054-884-7876. Cellphone number 0946-340-3540. Mother Teresa Colegio de Iriga. Be mathematicians. Be champions. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes, at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay mga tugang, igwala kita nin 11 minutes makilipas na po ang oras na alas 10 nin pagkaaga. Digdi po sa tuyang programa ngunyan. Abot mo kitang 11 o'clock sa programang Bicol Connection. Alat ka, may huy, ano ito?
Ini na po so may message na bagadigdi congratulations, your information was successfully validated. Your SIM is now registered with Smart. Ay sa aga na po kaya bagaan last day of SIM registration mga tugang. Kaya duman sa mga day pa po nagpaparehistro kan sa indong mga cellphone, rikas-rikasan po nindong magparehistro abot na lang po yan sa aga pet sa 25. Kaya yung bulan na Hulyo mga tugang abot na lang po yan sa aga pet sa 25. Siguro Mayo na pong extension kayan. Dapat dahil na po magpara-extend, di na po para-extend na pag registered kan SIM card mga tugang, taabot ngunyan, naghahabol sa mga scammer. Ako nga registered dan sa kuyang SIM card, may mga naglalaog pa man ginaray mga tugang na mga scammer, kung ano-ano. Kaya din na lang intindihon. Dahil man nagpapabisto, ma-dial yan. Dapat ko na magpabisto, mag-text muna. Ako, si ganito, si ganon. And tatawag ako sa'yo dahil ika ay may utang sa online. Ay abot na lang po yan sa aga mga tugang, pet sa 25 kan bulan na kuyan na Hulyo mga tugang. Ngunyan pati, iyon naman po ang ikaduwang sona ni Presidente Bongbong Marcos mga tugang. Abangan niya to yan, siguro mga alas 4 na po yan ni pagkahapon. Good morning kay Manay Betsy Dabar, dyan po sa Hong Kong. Good morning Sir JB, have a great day. Thank you po Manay Betsy Dabar, dyan po sa Hong Kong. Salamat na marahay sa Indogabos dyan. Ingat-ingat sana po mga kababayan niya tong OFWs. Good morning. Si Manay Amparo Ber sa Agbay, nag-aantabay man ngunyan. Good morning, sabi ni Manay Amparo Ber sa Agbay. Kamusta ka mo dyan? And siyempre, si iba pa niya itong mga nag-aantabay ngunyan. Si Bro Claro Babilonia III. Yan po sa Barangay San Nicolas, Bao Camarines Sur. Garo bro, dangog ko sa imo, kandidato kang barangay kagawad. Go ahead. Tamayo man nin nagpipinding na day magkandidato ang sarong tao. Gabos po yan, qualified. Pero dapat lamang na gabos qualified, si mga botante, isipon man kung qualified, lalo na ngunyan, kadakol na po kan mga requirements. Dakol na pong mga importanteng dapat na gibuhon sa barangay mga tugang. Naigwapo ninday nare-resolveran. Inisa na nga about sa boundary dispute ay naglalala. Dahil man lamang inaasikaso kan mga barangay official na may follow-up kung anong development. Igwang mga barangay ngunyan na natitibtiban na po ang sa indang barangay. Uli po sa nagkaigwamanin kadastral dahil lamang inisikaso kan mga barangay official kung tama sa pag-survey kan kadastral. Kaya aniba dahil po yan ino-honor. Igwapong makukanan kayan kung sa po so pinaka original na boundary kayan mga tugang kan sa indong barangay. Aramon po yan indo kung sain. Importante po yan. Nagdidepende na po sa sa sukol kan sa indong barangay an malog man na national tax allotment. So dating inaapod na IRA mga tugang internal revenue allotment. Ngunyan binago ang pangaran national tax allotment na NTA. Ayan po ang pinag-didibay-dibay kan mga opisyal sa mga proyekto. Kung halimbawa ngayon sa infrastructure nasa 20%, nababawason. Siniba pa mga tugang. So sa MOOE man, maintenance operating expenses. Kaya kung ako po sala, correct me.
Kadakol po na dapat na masikaso. Pero kung pababayaan lang nindo na sa indong barangay natitibtiban kan sa indong mga pagtaraid man, ay di lugi na po kamo. Nagsasalitan sa indong barangay kung di po nindo yan naasikasuhon, pababayaan na sa nanindo, ha? Kaya dapat sikasunan mga barangay dispute na yan. Sa mga cleanliness, sa mga paginin paglilinig man sa indong barangay. Aros ngunyan, may dyan nga ni sa Banuan Canbao, mayo na po nin dump site. Kaya day na po nahakot si mga nalalapang basura mga tugang. Pinaghahakot na sana si mga day nalalapa. Arog kan plastic, bote, asin iba pa. Pero sa mga nalalapa, day na pinaghahakot, yan ang problema. Paano kung mayo naman in lugar sa indang harong na pwedeng matapukan kan nasabi ng mga basura. Yan po ang dapat pangasikasuhon kan mga opisyal di barangay mga tugang. Kadakol pa. Nakon pig saro-saroon ta, nako matatapusan sa to yung programa pag para saro-saro sana kan dapat nindong ibuhon. Kaya ngunya na panahon dawa nga ni sa pinagsusunod natin niya tong Kodigo Penal, gabos pwede magkandidato sa barangay officials. Pero kay po man giraray na pumili po kamo. Itong qualified na maninindugan kan sa indong mga problema. Sabi ko na nga ni, bako sa naman yan papugi. Bako sa naman yan pamatsyuhan. Bako sa naman po yan pagayunan. Ang pagsiserbi sa barangay. Bako man po yan padakulan nin kwarta. Paano kung dakul man ang kwarta? Nagtatabang ang ibang mga politiko, mga party list nagtatabang. Pero pagabot sa pag-ayos kan barangay, kulang man. Ay ko man tinatawadan ng sa indong kakayahan, kundi ini po ang realidad ngunyan. Sabi nga ni sa Facebook ta, real talk. Importante po yan, ha? Kaya dawa nga ni ngunyan, igwa mga tugang nin ko yan, sinasabing gabos nga kita, pwedeng magkandidato, pero depende man. Ano? Kaya dapat si mga turags. Anyway, 20 minutos mga tugang pasado alas 10. Ay, pabutan ko daw good morning si Manay Nimya Lumeda dyan po sa Barangay San Nicolas. May talam na Pero may manining nag-antabay digdi sa lawag na sa tuyang programa. Si Christine Jane Biseño dyan po sa Oras. Good morning. Abot ang mga Happy listening po sa Indogabos. po sa inuman. Salamat sa padagos pong pagantabay sa lawag na sa tuyang programa. Linag pang kung ako ragsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy, ginlaktan, pagitsang ginamos, pinamalhas. Sa ibang mga informasyon kita mga tugang ngunyan pong pagkaaga. Lunes ngunyan, aros kadaklan na ginibo flag raising ceremony sa mga lokal na gobyerno, kabali pa mga miyembros kan PNP asin mga empleyado. Good morning po sa Indogabos. Yan po sa Banuan Canbao, regular session ngunyan kan sangkuniang pangbayan. Sa pahinginot man ni Vice Mayor Jerry Borela Briseño, GBB. Aramon niya ito ang pinaka ng update kitong sabi ni Municipal Councilor Gali Bayos dapit po duman sa traffic ordinance. Rain or shine, ipapadagos na po ang traffic ordinance po dyan mga tugang. Say man an maligis, say man an pwedeng maagihan, asin malanyaran dyan. Ang importante nga ang kagabsan, majority kan mga taga dyan sa Banuan Canbao, mapakarahi po ang bulos kan trafiko mga tugang. Taraman sana niya to, pag ipinasunod man sa rong ordinance mga tugang, kadakol po kaya nin mga korontra. Ginlaktan, pagitsang ginamos, Pero man sanayan sa barangay mga tugang, pag igwanin sa rong proyekto sa barangay, igwanin mga kontra. Dahil mo daw maplisan gabos, na gabos man na iniisip sa ikakarahay, kan mga namamanwaan.
Pero kaya kung iyan tabangan na sa naman, kung ano man sa indang mga naisipan, magtuon sa ng suwestyon, itabang na sana, malay nindo, ano sa indong suwestyon, yun ang saro sa mga marhay na magiging solusyon kaan sa indong lugar mga tugang. Bibig, tamagid ka hapdi. Kaya tibadat yan, maka-drop by kita dyan sa Sanggunang Pangbayan Kanbao sa indang regular na sesyon mga tugang. Tungod sang turagsoy, na akong linagpang, tamagid ka kahang. Oy, kuyan ngunyan, MDRRMC. Ayan, tama. NDRRMC, National Disaster Risk Reduction Management Council, mga tugang, nagpapadara nin mga impormasyon ngunyan. Taigwa po sindanin mga warning, orange rainfall warning sa Catanduanes po, Camarines Sur. Ini pong nagpapatanid na grabing pagparauran-uran na pwedeng maging resulta nin pagbabaha, pagrumpag nin daga sa mga landslide prone area. Gustong sabihin, nagpapadagosan sa indang pagirumdum duman sa mga kababayan niya to na yaon sa lugar na medyo prone sa pagbabaha, asin po pag landslide, na mas maray na po itong maglikay po kita, evacuar kita duman sa mga salbadong lugar. Taandagangon yan, naglulumoy pag sigian oran. Mayo na pong nagsusupsop nin mga darakulang kahoy, kaya pag nagparauran-uran ang tendency, tamayo naman sa nang dadalaganan so tubig, dahil na masusupsop nin mga tanom nin kahoy, siyempre magiging baha na po yan, mapasiring na sa kasentruhan. Kaan na sa indong mga lugar. Lalo na po digdi sa Rinconada area, kita po, basin area kita, na so mga tubig na dakol na tubig ali dyan sa may parte kang Albay, sa mga bukid, nagdidiretso na po sa tuyang kasentruhan. Mga bisita, kabarkada. Kaya mas maray na po yan na permi kitang preparado sa pagpakarahay po, asin sa indong mga aki, ingatan po. Kung may mga sarid pa kamong aki, medyo prone kamo sa landslide, magtaga kuya na muna, magtaga i-evacuate na muna, magtaga pasiring sa mga lugar na medyo kuyan na halangkaw. Daman nga ni sa may parte mga tugang kan Catanduanes, may mga flash flood naman sa Purok, Suki, Barangay May Ngaway, San Andres, Catanduanes. Grabe, langkaw po ang tubig baha duman mga tugang. Pagkatapos namon sa ini po sarong islaan Catanduanes. So, napapalibutan kan bukid, duman linalog na po nin baha mga tugang. Paano kung hababaan sa indong lugar? Kaya be safe na sana po May mga amigo kitang yaon dyan sa Catanduanes. Magayon na lugar po ang Catanduanes mga tugang. Kadakol po nin mga tourist spot po dyan sa lugar na yan mga tugang. Kaya maglikay na sana po Maglikay. Tanganing bitar po kita sa man na pwedeng darahon kan sobrang pagparauran-uran na sin pagbabaha mga tugang. Linagpang kung aturagsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy, ginlagtan, pagid sang ginamos, pinamal. Oy, ano po ining pinagpapaluwas na warning mga tugang, ining food contamination o kaya pagkahilo, igwang lead po. Kung kaya ingat po ining D34th, ingat po nahilo po. Kan inapod na budburon na inapod. Na dinaratulos sa ospital, sa nagparakulugan sa iyang tulak darakan pagkakan kaining sira na iyupon sa indang pamahawan, alagad pakalipas ni na 30 minutos po mga tugang nagkulog si tulak. Sa findings, nagkaigwanin food poison, subot ang sarong lalaki na ngunyan medyo okay naman. Huli sa naman kan
pinagkakan kay ning sira. Uy, maglikay po dahil niya to aram, mas maray na po itong ugasan na marhayan sa indong mga pinagluluto, mga tugang na kuyan. Na sa indong mga pinaglulutong panira po mga tugang. Kadipisil po. Sabi kan mga health expert, kay po ngaya, luto na marhay. Tanganing siguradong day po kamo day po kamo makakakuanin ano pa man na pwedeng kamatayan pag iyan po mas pinakarahin doon pag kuyan an pagkakaluto po mga tugang. Kaya importante po yan na pakaroon po pagluluto kan mga kakakanunta mga tugang. Good morning, Giraray. Alas 10:29 na oras, mga tugang. Digdi po sa loob ka na sa tuyang programa. Kumusta na lang kay Danilo Ingliatera? Uy, pambirang apelyido yan. Ingliatera. Inglatira. Happy listening po. And then welcome. Ano na yan, ha? Abot ang mga bisita, kabarkada. Ayo, si Manay Nimia Lumeda. Yan, nakaantabay na ngon yan. Salamat, Manay Nimia. Kung aturagsoy, amon ginsumsuma. Happy listening po sa Saindo dyan. Nagpang, kung aturagsoy, sa iba pang mga impormasyon niya to mga tugangon yan. Okay, kamustan mga taga dyan sa downtown kan Iriga City na nag-aantabay sa indang transistor radio sa 1332 sa berikan kan sa indong mga radyo. Kami po sa bayan na nadadalan sa mga sa samoyang social media, aron kan Facebook Live, Twitter, sinman YouTube. Pwede po kamong mag-likes, mag-share, i-follow, asin i-subscribe po sa moyang YouTube channel. RPN DCKI Iriga mga tugang. May nagatulo ang kita po na ang tabayanan bako sana digdi sa Rinconada area sa Camarines Sur, sa buong Bicol, sa buong Pilipinas kundi worldwide. An RPN DCKI katabang kan sa tuyang mga social media account mga tugang. Turagsoy sa sabaw nagalangoy-langoy. Ay, kuyan po pala mga tugang, Department of Health Bicol, sinda po nangapudan sa mga Bicolano. Nangapudan sa mga Bicolano na magpabakuna na daw kaninapod na bivalent booster. Kaya po ba yan ngunyan? Kaibanan nga sa priority group A1 o mga healthcare workers sinman A2 senior citizen na nabakuna na kan primerong booster dose apat sagkod 6 na bulan nakalihis na pwedeng magpasiring sa mga wellness clinic mga tugang. Asin sa mga regional hospital or medical center po mga tugang poon. Ngunyan na Lunes, alas 9 at ng alas 4 po na pagkahapon. Samantalang kansarong aldaw mga tugang, totally na pinirma na kan presidente. Ang paghali po kan face mask sa mga pampublikong lugar. Pati sa mga sa mga naglulunad sa transportasyon. Hinali na po. Mayo na, dahil na pwedeng dawa, dahil na pwedeng gamit din na face mask. Tayan po pinaglift na po mga tugang kan sa tuyang gobyerno. Pinirma na po ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kundi ako nga sa totoo lang mga tugang, personally, dahil ko po nahalan face mask, poon pa kayo ito na mayo pa nin COVID. Ayan, protection man giraray.
protection man giraray sa mga alpog, lalo kung ka nagbabiyahe, kung ka naglulunad nin mga aircon buses na day mo man nahihiling si mga virus, mas maray na po itong permi kitang pasiguro. Sabi ko na nga ni, dahil pa man pandemic, ako nga ni, permi nang nagagamit kay ito nin face mask mga tugang. Kung alinagpang nag-abot Kaya ngunyan, halos balik na po kita sa normal na sitwasyon mga tugang. Pero ang Department of Health, sige pa man giraray, ang pakiulay na magpa-booster kan bivalent booster mga tugang. Sige, depende na lang po yan sa Indo kung kamo po magpa-booster pa man giraray. Nasa Indo na po yan. Pero kita dayman po kita nagsasabi na sala o may mamatian ka mo, dayman po kita nagsasabi. Kundi siguro sa mga restorya mga tugang, personally, may mga nagpapaabot sa tuya na kasod mga ni, duman sa Goa, napagulayan tayo ning mapadapit digdi sa paghalikan face mask, pero hanggang sa nagabot sa puntong sa mga pagpa-inject, nagpa-booster. May nagsabi duman, ako daw ngaya, pun ngaya kan ako magpa-inject, magpa-booster, sa ko ngayang namamatayan, medyo ngaya, sa kuyang kalamnan, garo itong nagpipitik-pitik. Samantala ngaya kahit ito, day ko man ngaya namamatayan. O day man siya nagsasabi na baka rason, dahilan sa pagpa-injection niya. Pero ining mga kababayan niya to, nagtataram, ngunyan nga ni ngaya sa pag ako man nag-exercise, imbis ngayang 10,000, ngunyan nga ni ngaya, nakakatulo na sana ako, nakakalima. Nagbababaan sa iyang resistensya kung arog ka yan. may nagadihal, nagasiyop-siyop. Kaya depende na sa mga tugang sa Indo kung kamo po mapa-inject, mapa-booster pa man giraray. Lalo sa mga A1, mga healthcare workers, A2 sa mga senior citizen. Nasa Indo naman na lang po yan mga tugang kung kamo po mapa-booster. Okay? Sige. Kung aturagsoy, amon ginsumsuman. Alas 10:34 na po mga tugang sa tuyang oras si Julius Matthew nag-aantabay dyan sa Tagaytay City. Sa sarong universidad o sarong kolehiyo. Happy listening na lang dyan. Ingat-ingat sa paguli sa Bicol ha. Sang nakatila Babara gusto man magbarbakasyon daw sa sarong simana. ang timplada mo. Sige, no problem. Naturagsoy, kanamit gipro. Pagkatapos namon sang kaon, linagpang kunagbati, may nagadihal, nagasiyok. Ano ngayon yan na background mo, sir? Tamag Kaya yan, Bisaya yan eh. Ano, di mi ngayon naintindihan. nga wala naman si Okay, anyway. Kuyanta sa ini sa tuyang programa, no? Para at least si mga paradangog niya to na i-inspirar kan mga arog kaining background. Kadakol ngonyanin mga kuyan Kadakol ngonyanin mga nagluluwas na mga video mga tugang. Kung ka ma-search sa cellphone mo, marandakol kang mahihiling. May mga ano ba pati dyan, may moral lesson. Lalo sa mga video na mga pirang minutos sana. Dahil nga ni 30 minutos. May mga video na nagluluwas mga tugang. Nagluluwas na may mga moral lesson. Pero may mga video man, lalo sa mga reel na ina-upload, nagiging katatawanan. Pinapailing, sabi, for, sa naman ngayon for comedy. Kadakol po ngunyan mga tugang, kung ano na sa nakitang nahihiling niya to. Igwanin mga
video na nagkakaigwanin na social, so inapod na social activities sa environment na kunyari sarong para pakilimos na tao ay inahagad, hinihiling kung igwa sa iyang taong pwedeng magtabang. Igwang nagtutuya-tuya. One time may nahiling ako na nagtabang sa iya, kung narilugod niya ako so nagtitios man, iyon, nagtatabang. Binalikan kay itong nagsagin-sagin na para pakilimos man. Tupalan, mayaman, tinesting sana, iniling sana kung igwapanin mga arog kaining tao mga tuga. Dahil sa mahirakon at ang parehas nga ni sinda naghahagad manin limos para makakakansa na, ay ito palan, so nagsagin-sagin, may kwarta. Kaya tinawanin pabuya. Yan mahiling niya to sa mga social media ngunyan. Ining sarong foreign germs na ining. Nagkukunyari, naghahagad nin kakakanon ta, gutom na da siya. Igawa man, nagtataboy. Igawang target kini sa mga nagtitirios na igawanin mahuyong buot, pinapakakan. Pero sa istorya, pagabot duman sa kabangan kan istorya, nagpabisto na. Social experiment milang ngaya ini na kunigwa pa ninarog kaining mga tao. Naggalas si nagtitios na tao. Ito pala tinawon siya nin pabuya. How many? 50,000. Kaya grabe so paghibi kay itong nagtabang mga tugang na pareho sindang tios man. Kaya yan mga nangyayari ko sa social media, no? Pinipili na sana niya ito sa may mga moral lesson na hulita sa social media kung arin-arin na sana niya itong dadalanon mga tuga. Igwang nakakangirit. Igwang nakakapaturo nin luha. Igwanin medyo pati si mag-agom na garo. Ay nako, kadakol talaga. Pero an makonsuelo ining mga ido ngunyan, ining mga ayam, natutukduan na pala na. Pinagsusugo na magtabang. Kaya magayon mga tuga, mapipili ta sana kung anong mga pwedeng mapapaglibangan ta. Pag-abot digdi sa mga social experiment na nangyayari sa social media mga tuga. Kadakol po. Kaya iyan ang mga usong-uso na ngunyan. Mga jóvenes, pag-una kung anong pinaghihiling. Sa iba man, mga baile, ba nga ni, na mga joven, daraga, nagbabaili dyan sa tinampo, sa gilid, pinagbibidyohan kan sa iyang sadiring, at ito pala, ipapadaraman sa reel. Kapag dakol nag-follow sa imo, nag-likes, nag-share, nag-views, ay may marireceive ka pala kuyan digdi, kwarta. May marireceive ka. Igwa nga ni kitang pag-iriban na, nakaka-receive naman pala. Kaya kung na gusto mong makatabang, kadakol mo na sanang paaging dapat nagibuhon. Magagamit mo ang cellphone mga tugang. Naika po mag-income man, kimeta. Kapag dakol na ang views mo, pag halimbawa, nag-17 million views na. Ang mga video yan, may mga commercial naman yan, advertisement. Yan ang nagbubuhay. Kaya may marireceive ka ng bayad dyan. Pero dahil lang nindog ibuho na para mas may mahiling, taigwa na kaya nagluluwas sa social media, ano ba dyan? Naghuhubad na.
Dahil hindi pag-ibon yan mga aki, okay lang na barabayli ka mo, magkanta. Tayo nga ning natutuklasan na nagkakanta. Natuklas mga tugang, nakabot na duman sa ibang nasyon. Pinahiling susayang talent. O ngunyan, ano na, natabangan. Ha? Say nga nitong, kuyan, say nga nitong Sarong Badyaw na magayon-gayo, nahiling duman sa Rizal, sa Laguna. Kilit-kilit sa iyang tugang, naghahagad nin limos. Anong nangyari? Natuklasan mga tugang. Nagpa-over ko yan kan sa iyang pagkagayon. No? Ngunyan, nagsikat, may mga nag-i-endorse na po mga tugang. Ano? Ano pala, at yan mga tugang, sonakan sa tuyang presidente, ano yan, ma-hook up ka mga at yan? Sa ano? Ma-hook up ka mga at yan sa sonata, importante man yan, ano? Madali na sana yan, dyan sa social media, sa, kuyan, RTVM, government television, duman. Siguro, I don't know, kung ma-hook up ang RPN, ano, tamayo pang sabi si admin. Kadakol kayang naghahalat kayan, lalo na at yan, pagkahapon, siguro mga alas 3 yan in hapon or alas 4 mga tugang, State of the Nation Address, sa tuyang Presidente Ferdinand Romualdez Marcos, PBBM. May nag-text kaya sa Kudigdi na mamaya po ang State of the Nation Address. Sana marinig namin. Sige. Halatan niya to ang mga pag-iriban niya to digdi kung ma-hook up kita dyan. Pero sigurado, tani ba nga mga radio station talagang nag-hook up sinda mga tugang. Galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibo gumalaw, tango ka nga! Ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw. Oras na ngunyan, 16 minutes na sana mga tugang before mag-abot ang oras na alas 11 ni na pagkaaga. Yan ang sabi ko si Engineer Chaboy na obra, gusto niya akong matikman ang matcharon mo. Ay sabi ni classmate, pa-time check yan ganyan ano, punang ngunyan, ay darahan mo daw ngayon kining chicharon, kung ano anyang masasabi niya. Lalo na kung may atsara pa yan, may suka, ay abaan na ako eh. Ano yan? May sadiri kayan si Mr. Armando Mendez. Actually, phone ko niyan ang time check niya digdi ano. Alas 6, alas 9, alas 12. Tinod to. Agaro ita-timing sa kuyang newscast na pag alas 12. Ha? Sa ano pala mga tugang, August 1, kita po ma-evaporate na po digdi sa programang Bicol Connection. I don't know, si Engineer Chaboy na obra kaya, pastidyo. Nagbubuhit kayang inyuskas mo ngayon pagkakaaga. Hindi niya ako yun, imbis kitang turog pa. Anyway, mga tugang pala na may change kami kan sa may mga programa digdi. Nagkagawa kami nin bagong programming ano. Kita po sa indong lingkod alas 6 sabot ng alas 7 nin pagkaaga, Radyo Ronda Balita Morning Edition 6 to 7 in the morning. And alas 2 sabot ng alauna nin hapon, RPN Radyo Ronda Bareta Noontime Edition. Mapigilan Duda ko, si Ma'am Kyle kaya, binugtak ako dyan. Anyway, ano man nanitaw sa to yung programa, gabos man niya to yan. Ginigipan gabos na pagi. Dawa maluya kitang magprograma, importante, nagagampanan ta sa obligasyon. Kaya, antabayan po matugang August 1 ha. Ako po, ang sa indong lingkod, ako po si JV. Bakuman gwapo, bakuman
Ordinary sa naman na tao, ano? Dangugon man po nindo ko ha, alas 6 abot ng alas 7 ninaga. Alas 12 abot ng alauna nin hapon, RPN Radyo Ronda Bareta, morning edition and noontime edition. And siyempre, may saro pa kitang obligasyon so sa news content niya to. Yan, tabayan po yan mga tug, ano? May magre-reprogramming po kami. Inibilang so schedule, ano? Saka so host, ha? Pero kami man giraraya on digdi. Dawa kami bakong gwapo, pero sabi nga ni kanima, bako ngayang gwapo pero tian. Kaya ini pong Bicol connection mga tugang, abot na lang kita sa Biyernes, ano? Abot na lang kita Biyernes, sa Lunes, Pizza Uno. Madadawag na po nindo si yan sa mo yung dating host kay ni si karondang Joey Habana Lim. Pagabot kaya sa politika, siya man ang master kayan. Ako ang master ko, maglinig lang digdi. Anyway, sa ibang mga barata niya tungo niyan, digdi po sa laog ka na sa tuyang programa ngunyan mga tugang. Sabi ko na nga ni, ready na po ang palibot kan na Congress. Dawa nga ni may mga dai na tatawanin o kaya dai nagbibilib sa gobyerno ngunyan, magkakaigwaman sila nin hero protesta. Digdi sa second SONA ni President Ferdinand Marcos Jr. Na second regular session, binuksan na po mga tugang kan kamarang ngunyan. Aram kung mayong mangyayari dyan nin pag-take over, si Romualdez pa man giraray. Unless otherwise, lado kan na Senate, kung magkaigwaman yan in kodeta sa pagiging presidente kan Senado, o baka at yan, igwaman bagong matukaw. Pero ako nagtutubod na si retain pa man giraray siya, no? Senate President Juan Miguel Zubiri. Ini po si Zubiri, so sinasabi kayo ito ni Senator Pimentel kan maglaban sinda na ako ngayon, lino ko ngayon ako. Sabi kayo ito ni Pimentel. Pero dahil man, ano? Pero ang pinaghahalat nyo niyan, mag-attend kaya si President Digong Duterte sa ikadawang SONA kan presidente. Ako nagtutubod ako garo dai ma-attend igwa kaya ining warrant of arrest kan ICC. Pero ana sigurasyon man kan DOJ kan abogado kan Pilipinas si Solicitor General Guevara dahil nga makakatungtungan mga aresto kay dating Presidente Ferdinand Rodrigo Duterte. Dahil po ma-attender si dating Presidente Rodrigo Duterte sa ikadawang State of the Nation Address kan Presidente ngayon na Lunes, sigun po ini kay Senator Bongo. Di yata galing po siya sa China. Halipasan na palan sa China. Ini palan na inaakay ni President Digong Duterte. May lahing Chinese na igwa nga ni pala nakapangaran sa ina niyan sa rong lugar duman. Bakit? Mga nagiging presidente niya to, ano ba? May lahing Chinese. Ito nga ni si President Noynoy Aquino, may lahing Chinese. Kuwang kubagan sa iyang ina. Mga Chinese. Hindi mga naging Pilipino na kan panahon. Nganyan, kaabot pa sa napalan kan Sabado. Kaya sa sarong interview, bago magbukas ang second regular session kan 19th Congress sa Senado. Dahil na ma-attender. Pero hilingon niya to kung anong development. Antabayan po, digdi sa RPN-DCKI. Ano? Sabi dahil ma-attender sa SONA ni Marcos. Kaya hihilingon tangon yan mga tugang. Ano?
Inimbitaran si Presidente kung gabos na naging Presidente, imbitado man talaga pag abot kang suna ka na Presidente. Si dating Presidente Macapagal Arroyo, Gloria, Congressman yun yan. Si dating Presidente Joseph Estrada, asin iba pang mga Aralangkaon official dati. Si Ramos, nagadan naman. Si Noynoy Aquino, nagadan naman. I don't know, Vice President ko yan, dating Vice President Leni Robredo, kung mag-atinder mga tugang. Pero sa Bareta, kan nagtalikod na mga aldaw, garo inimbitaran ni si dating Vice President palan, Leni Robredo, pero ang sabi garo abong mag-attend. Bakit? Antabayan niya to yan matugang kompletong detalye kan mga impormasyon na yan. At yan, kung ma-atinder o dahi. Hiling-hilingon tanasan na mga tugang. Galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, Oras na kunyan, mga tugang 7 minutes bago magabot ang oras na alas 11. Kadakol nagtataong grado sa Presidente. Ano ba? Bagsak. Ano ba? Pasado. O salado nga ni kan mga parasisira, bagsak. Ano tinawang grado ki PBBM? Ano daw tabagsak ka, no? Siguro perming absent. Kaya ibinagsak kan mga parasisira. Si PBBM. Ini pong grupo kan pamalakayang inapod. Ini inapod na pambansang lakas kilusang mamamalakaya ng Pilipinas, pamalakaya. O bagsak ang grado. Para sa kawalang aksyon daw kanan sayang administrasyon sa mga isyong nakakaapekto sa indang sektor. Kadakol kan sektor sa Pilipinas, gabos po yan tinatawan nindalan kundi I don't know, pa siguro inabot. Sabi ninda, ang State of Fisherfolk Address man. O State of the Fisherfolk Address man pala ng grupong pamalakaya. Sisiyan, maatinder man sa Indo. O baka sa mga pagriba man sa nanindo. Ay dapat ma-attender ako sa Indo. I-broadcast nindo sa mga television network para madangog ko man ang State of Fisherfolk Address. Aning madagog niya ito kung anong sa Indong mga inagrangay. Kaya kadakol pumatugang nin mga negatibong kuyan. Negatibong mga ipinapaabot. Bueno. Ako po, luay-luay ng mapahara mga tugang digdi sa programang ini. Pirangal daw na sana maprograma kita sa Bicol Connection. Salamat abaray sa pangaran ni Karondang Philip Baracena. And of course, si Karondang Glenda Capalos Biares. Sa pangaran kan News and Public Affairs Division kan RPN Radyo Ronda DCKI 1332. And of course, sa mga naka-Facebook Live, Twitter, man YouTube channel, please like, share, follow, and subscribe sa mong YouTube channel RPN DCKI Iriga. Mga tugang sa pangaran ni Engineer Chaboy na Obra, sa Technical Department, si Bert Cabrillas sa Information, si Tony Matic Saison, Sir Arik, Ricky sa gayap ba ito? Pandok kay Andua. Ricky sa gayap ba ito? Yeah, sige. At yan daw, gabutan ko ninyo para may tanda ako sa iyang hawak. Ang bihira ninyo. Si Tony Matic Saison, sa mo yung pag-iriba, si Ricky Sagayap pala, yung nagdi sa Information, and si Ma'am Kylie Gasyon sa mga admin. Ako po si JB Junior de Flor. Salamat kan sa inyong pagantabay. God bless. Ingat-ingat lang po. Mauran ko niyan sa mga kuyan niya to, sa mga drivers. Ingat-ingat lang po kamo, ha? Happy birthday, Giraray, ki Karondang Joey Habana Lim. May you have many more birthdays to come.